Yn 2015, pasiodd Cymru'r ddeddf gyntaf yn y byd sy'n cydnabod bod rhaid i ni weithredu nawr dyfodol gwell i'r cenhedloedd nesaf. Deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol oedd hon. Oherwydd materion cymdeithasol fel diffyg arian, cyfle cyfartal a'n poblogaidd gynyddol hŷn, a heriau ymgylcheddol fel newid hinsawdd a'r pwysau ar ein hednoddau naturiol, ni allwn ni barhau i wneud bethau fel o'r blaen. Yn sgil y ddeddf newydd, rhaid i wasanaethau cyhoeddus yng Nghymru fel cynghorau lleol, bwrddau iechyd, yr heddlu, y gwasanaeth tân a chyfoeth naturiol Cymru weithio tuag at 7 nod llesiant, sef Cymru lywyrchus, Cymru gydnerth, Cymru iachach, Cymru sy'n fwy cyfartal, Cymru o gymunedau cydlynnus, Cymru a diwylliant bywiog lle mae'r Gymraeg yn ffynnu, a Cymru sy'n gyfrifol a lefel fyd eang. I wireddu hyn yng Casnewydd, rydym ni wedi sefydlu bwrdd gwasanaethau cyhoeddus Casnewydd yn un. Bydd yn rhaid i Casnewydd yn un ddangos sut rydym ni'n gweithio'n wahanol. Rhaid i ni wneud yn siŵr bod y pethau rydym ni'n cynllunio a'i wneud yn gallu parhau yn y dyfodol. Ystyried sut allwn ni atal problemau rhagweithygu a sut allwn ni weithio gyda'n gilydd a chynnwys bobl leol. Ers 2016, mae partneriaid Casnewydd yn un wedi bod yn gweithio ar gynllun Lles, sy'n amlinellu hyn rydym ni am ei wneud dros y 5 mlynedd nesaf. Yn gyntaf, siaradom ni ag ystod eang o bobl leol a sefydliadau eraill sydd â ddiddordeb gan ofyn iddyn nhw beth roedden nhw yn ei hoffi am Casnewydd a beth roedd angen ei newid yn y blynyddoedd nesaf. Ar yr un pryd, dysgom ni am wahanol faterion ym mywydau pobl Casnewydd. Roedd hyn yn cynnwys a oedd ganddyn nhw ddigon o arian, a oedd nhw gallu cael swydd, ac oedden nhw'n teimlo fel rhan o'r gymuned, diwylliant ac ymgylchedd. Cafodd y holl wybodaeth hon ei chyfuno mewn dogfen o'r enw Proffil llesiant cymunedol. Defnyddiom ni'r wybodaeth a gasglom ni i ddewis y pethau pwysicaf y bydd yn rhaid i ni ei wneud yng Casnewydd. Rydym ni eisiau i bobl deimlo'n dda am weithio a byw yng Casnewydd, ymweld yr ddinas a buddsoddi ynddi. Rydym ni eisiau bobl sydd â'r sgiliau a'r cyfleoedd i helpu'r ddinas i dyfu. Rydym ni eisiau bobl a chymunedau sy'n gyfeillgar, sy'n hyderus ac sydd â'r grym i wella eu lles, ac rydym ni am ei ymgylchedd Casnewydd fod yn iach, yn ddiogel ac yn gydnerth i bobl ei fwynhau. Ym mis Hydref 2017, cynhalion 4 gweithdy mwyn gofyn i bobl a sefydliadau lleol pa waith sydd angen ei wneud ar y pethau hyn yn y 5 mlynedd nesaf. Rydym ni wedi gwrando ar bobl ac rydym ni'n mynd i ganolbwyntio ar 5 maes gwaith a fydd gyda'n gilydd yn cael effaith fawr ar les nawr ac yn y dyfodol. Dylai Casnewydd ddenu bobl a busnesau i'r ddinas a'i hannog i aros yma. Mae hyn yn ganlyniad i gynnig llawn gan gynnwys swyddi, tai, trafnidiaeth, hamdden, diwylliant a gwasanaethu cyhoeddus da. Rhaid i ni feithrin cymunedau cryf a gydnerth drwy eu helpu i ddod o hyd i atebion i'r heriau y maen nhw'n ei wynebu. Mae angen bobl leol fedrus ac addysgiedig i fodloni anghenion busnesau lleol. Bydd yn rhaid i Casnewydd fod yn fwy gwyrdd, iach a diogel a chynnig dewisiadau teithio sydd ag effaith isel ar yr ymgylchedd. Gallwch chi weld y cynllun Lles ar ein gwefan. Rydym ni hefyd am i bobl a sefydliadau lleol i chwarae rhan mewn gwneud Casnewydd yn lle gwell i fyw. Felly, os ydych chi eisiau cael rhagor y wybodaeth, ewch i'n gwefan www.1newportlsb.newport.gov.uk